Aleluia. Praise the Lord. Ia le Atua i lenei taeao. Aleluia. Faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso tatou Alii ma tatou Faaola. Ia, le au e fai ma sui o le ma vaa seelua ma le susuga o le feagaiga ia Nanai. Ia, e faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga, ia aemaise o le au faalogologo luga o le ea le tatou polokalame. E faatalofa atu i o tatou aiga i lenei taeao, suafa manumalo o Iesu Keriso. Suafa lava lea ua mafai ai ona tatou toe maua lenei avanoa ma lenei laolao lelei e fai o tatou mafuta, ia, o le vaa o le faaolataga. Manatu o lea ua sui le ma vaa i le aso lenei, ia, o tulaga le maalofia o ma'i o le tino, ia, ua le paau mai ai le tina o le aiga, ia, ae fai au ma sui e vaa seelua ma le susuga i le Afioga ia Nai, ia e faatalofa atu ai i le suafa manumalo o Iesu. Ia faatalofa atu i tatou polokalame Global TV Channel, ia lenei foi taeao fou, se taeao matagofie, taeao manuia i lau faafofogaaga Samoa lou atunuu pele. Faatalofa atu i uo ma paaga lenei polokalame. Ia, faatalofa atu foi i nai o tatou matua matutua, faapena ona taputapuai mai laoa ma maota. Ia, ae le gata i lea, e i ai foi nisi o matua faatoa tau mai si o tatou atunuu, mai Samoa, manuia mai faigamalaga. Ia, e i ai le talitonuga ma le manatu i lenei taeao ua fai si malulu, o se malulu uiga ese lenei malulu ua tatou i ai. I foi tatou te iloa ai, a, o la e soifua le Atua. Amen. Faatalofa atu ai i lenei taeao, faatalofa atu i auauna totofi a le Atua o faapena ona nonomanu i so o se mea lava, i so o se fatafaitaulaga o fea lava o e maua mai lenei polokalame, ia faatalofa atu ia te oe le suafa o Iesu. Faatalofa atu i uo ma paaga mamao, taputapuai mai i fea lava tuluiga o le lalolagi o e maua mai lenei faasalalauga. Ia, faatalofa atu i lou maimoaga lenei aso. Ia, e le faagaloina foi nai uo ma paaga o lo o maua se avanoa i totonu o fale faigaluega, totonu o lou sa, i lau taavale, o fea lava le mea la e fealuai ai. Ia, o la e ola mai lau laau po o lau Facebook. Amene. Ia, faatalofa atu foi i si o tatou atunuu pele o Samoa, e le galo outou. Mai lava i lea vaiaso seia paia mai foi lenei vaiaso e tuu atu i le Atua ia i ai le agalelei o le Atua i si o tatou atunuu, faigamalo, Kapeneta ma le Palemene. Ia, alofa atu i le susuga i le Palemia po o le tama o le atunuu, aemaise foi le faletua ma le nofo alo. Momoli atu alofaaga o le Global TV Channel i lau Afioga tama o le atunuu, ia lau susuga Laauli a le Malietoa, faatalofa atu i lenei taeao. Ia, e le faagaloina foi le faatalofa i le faatonu o lenei polokalame, le susuga ia Mike Pureta ma le faletua ia Sala Pureta, aemaise o le nofo alo. Ia, e se i ou afe foi se i faatalofa i le Afioga ia Nanai po o le susuga i le feagaiga. Ia, ua ma vaaselua. Talofa alii lau susuga Pastor. Ia. Mai lou au. Soifua manuia lau susuga Reverend. Malulu le mea. Ah. Ia le Atua, faafetai i le Atua o lo o maua le ola ma le malosi. Haleluia. Talitonu foi ia o lo o manuia foi lau susuga i le faafeagaiga. Aemaise foi le afioga i le faletua o lo o faamuli mai. Haleluia. Faafetai i le Atua ua maua se feiloaiga i lenei vaega o le aso aua le polokalame. Ia le Atua, faafetai foi i le Atua ua maua se taimi e, haleluia, ta te vaavaalua ai foi i le polokalame o le Vaa o Noa. Ah, Amen. Ia le, ia le Atua. Ia o le vaa lea lea toe faaola mai tatou. Ah. O le manaia o le, o le, o le, o le, ae foi le vaega le saunoaga a lau susuga le feagaiga. O la ua ua tilotilo atu nei i le vaa lea lea ta te, ah, lea ua faaigoaina ai lenei polokalame. Ah. E le tuumamaina foi le polokalame i le vaa lea pe a tatou toe manatu i le vaa i le taimi o le, ah. Foi sa tatou feola mai ai, o ai na faua le vaa? Ah. Pei o mea muamua ai o e aoao ai le tagata foi lea pe a ta alu i le aoga i le taimi o tala ah. Ke alu atu loa, ke alu atu ua leva ona saofai mai le faifeau ma lona fusipau lautele faapea, ah. Ei ma le nofoa umi ua le le tuu i lalo e. Ia. A sese lau tali ia, faaoo i luga o le nofoa ae sasa au tusipaa. A fesili muamua ia, ai ta le papa. Ia, o ai na faua le vaa? Ia fesili faigofie. Lea ua oo ni o tatou matutua mai ma tatou, ua tatou omai toe faasoa le upu a le Atua. A. Amene. Pe ua toe ave o tatou mafaufau i tua i le taimi i tua i le, i le taimi na, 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 na fesili mai ai faifeau ia tatou ma le Tusi Lautele foi lea pe a lelei le tali. A. Ua age le Ua manatua ia lea o le O fesili na na sili ai le vasega. Na sili ai le se faailoga. Ia mi. Ia ua kele iloa ka mo mai penga iloa kali na a le susuga i le faatonu penga iloa penga sao sana kali i ngā fesili na na fai lava i taimi foi. Ia pe a pe a fai foi ngā aoga sa pe pe a aoga fusimaa foi. A i o le le pastor e ua toe ave loka mafaufau i nei fesili sa ka fiu e kaukali. Ia. Pei e, e, e le i ai se taimi e mapu ai le sasa faifeau foi lele taimi ka te alu i o i le, i le vasega le aoga faifeau po o le aoga tusimaa. Ae sa ma pei o fesili muamua e ka saofai atu i lalo. Ia, o ai, o ai na faia oe? Ah, o ai lou faaola? O ai ta le papa? Ah, o ai na fau le vaa? Ah. Ia. Ia vai la i lau tatou matutua mai nei, vaega lau susuga feagaiga ma le susuga faatonu. Lau tatou matutua mai nei. Ua tatou toe omai tatou toe aoao i mea na aoao mai tatou. Ah. Lea lau tatou tilotilo ma tatou faitau ai pei o le mea taimi la. Na o le, na o le, na o le kali lava. Ua kali toaʻi lava ia ma le isi mea ua, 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 ta te le i iloa se kali ae toe kali mai e le faifeau ia ita le, le tali. E fesili mai lava le faifeau, ae toe tau mai ma le tali. Lea la tatou ma tatou talia. O Noa na fau le vaa, na o le pau lava lena. O Noa na fau le vaa, o Mose na ta le papa. Ah. Vaai lea i ai, o Iona na fole le i'a. Ah. Na o le pau lava lena mea na tatou iloa i na vaitaimi e leai lava ma se mea faapea na tatou tilotilo i se Tusi Paia, pe a, na o le tali lava tatou feoai ma tatou. Tatou te matutua e ala. O Noa, o Iesu o lou faaola, o le Atua, o Iesu na faia oe, o le Atua, ah. O Noa na, na, na fau le vaa. Amene. Lea lau tatou matutua mai nei. Lau tatou toe mai. Toe aoao le upu a le Atua e ala i le vaa, ah. Tatou toe faamatala le vaa. Aisea? Leaga foi lau tatou tilotilo i le Tusi Paia ma tatou toe matamata i mea ia na aoao mai tatou faifeau. Aua e le i faatilotilo tatou i se faifeau i ni Tusi Paia i na vaitaimi. Ah. Ia. Pei la o le o laka foi lele tala Pastor lea ua ta oo i ai i le mea lea. Ona o lea ua pei na saunoa mai lau susuga i le ta talanoa i le vaa o le faaolataga. Ah. E le i soona aumaia foi le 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 le, le igoa lea po o le vaa lea o le faaolataga e ah. Leaga e a tatou nofo i toe mafaufau pei e toe toe faatepa le Tusi Paia tatou ma le lalolagi ma le mea lea tatou te i ai. Ah. E faapei ona po Noa. Ah. Ia. E, e faatusa le taimi ia tatou te i ai. Ia. A tatou mafaufau nei la, leaga o i la na toe amata mai ai le lalolagi fou lea ua tatou i ai. Ah. Amene. Ina tatou tilotilo i le taimi na, na, o le lolo ma mea uma na i ai, sa alalaga tagata, ah. Sa tau valaau tagata ia Noa, ah. Ua e matua, ah. Ua e potopoto toe valea, ah. Amene. Lea la sa tatou faalogo ai i ia tala i la vaitaimi i, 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 i le tala lea. Lea la ua tatou omai nei ua tatou malamalama lelei i le, i le, i le aluga o le soifuaga ma le olaga ma le amataga foi o le lalolagi lea na toe amata mai ai. Ah. Lea tatou tilotilo e le faapea na o tagata na o i totonu o le vaa. Ah. Ia. O lea sa i ai ma manu. Amene. O le matautia o le Atua. Ah. O i foi la lea tatou te iloa ai i le valaau a tagata ia, ae ta te le i o i le ta mataupu lea ua manaia foi lele. Ia le alii. Pei o le manaia o le mea lea ua aumai Pastor, ua toe filiki lou mafaufau. E fetaui lelei ma le, ma le, vai, o le vaa o le faaolataga. Lea la e i ai ta tusi lea o le, o Iakopo e 4, fuaiupu e 6, ah. Ia, ma le 7. Ma le 7. O le a? Faataua le loto maualalo. Ai la le pou koe fa koe mafaufau atu nei i le manaia o le aumaiga lea na aumai ai nei Pastor le, le vaa. Ah. Ae vaai ai i tagata ia na tauvalaau. E le tilotilo tauvalaau. E i le mafuaaga o le valaau. Ma valaau ai sea? O le maaa o le loto ma le faamaualuga o le loto. Ah, e le i vaau, e le i valaau ia Noa ona o se loto fiafia po o se loto maualalo. Ae na valaau ia Noa, o se a? Maualuga lona loto. Na ala ai na valaau ia Noa, ua, ua, la ua valaau koe ula si toeaina o Noa, se lou mea ua pupula. Ah. Ia, ia le Atua. O le, o le vaega lea o le ua e talatala faavatiu ai lau susuga le o le pei o le, o se taimi muamua lea o lea ua ta seei ai i le, i le polokalame. Le vaa o le faaolataga. Faafeagaiga ma le faletua. O le polokalame lea o le vaa o le faaolataga. Ia le Atua. O se vaega taua tele le ua faaigoaina ai le polokalame, le vaa o le faaolataga. E moni ma le faamaoni le saunoaga, e o ia taimi sa e tu mai le fesili a le faifeau, o ai na faia oe? Tali, o ai na tāina le papa? A le pau lava le mea o le tali. O le moso. Ia, ia faapena. A lea ua oo mai le taimi lenei, ia lea ua tatou seei i se vae o le mea tau o le faifeau, mea tau o le, o le osi taulaga, mea tau o le leoleo mamoe. Pe foliga mai la le taeao lenei, i le taeao liugalua, o lea manuia lou loto. Aleluia. O lea ua ta seei i lau polokalame o le vaa o le faaolataga. Ah. Lea la ua ta faasoa ma ta talanoa foi ao mai mua faafofoga mai foi le paia ma le mamalu o le atunuu. Ah. Ia, pei ona toe faatepa ia tatou le, i lenei vaega o le afiafi i le, i le vaa o le faaolataga. E leai lava se isi mea, o le pii i le vaa. Pii a le vaa o le faaolataga. Ah. Aua e moni le saunoaga, tele o tagata taimi na, na maua ai e Noa le faaaliga, fai mai le Atua ia Noa, Noa, fau se vaa, a, tau ai ma le laau e fau ai le vaa, a, o mea uma le plan o le Atua na fai ia Noa. Tausiaina le vaa. Ia, na fau uma e Noa, na usitai ai Noa, sau Noa alaga i le nuu, o mai e fau le vaa. Ae fai mai tagata, sole ua alu alu le la toeaina. Amen. A, Ia ma ma latou tala na fai si toeaina o Noa fai mai se o Noa ua valea. O Noa ua leaga le ulu. A, nofo nofo le latou toeaina ua alu ua, ua alu fau le vaa. A la fiu lava si toeaina o Noa leai, e, e le o au. A, o le Atua na fetalai mai atu. Amen. Fau se vaa. Ka'u mai ma le laau o le kofa e fau ai le vaa. Alaga Noa 120 tausaga. Alaga ai. Alaga ai. Sole, e le usitai ia tagata. A o le mea malie, Pastor, o le mea foi lea e tele se aoaoga taua i le polokalame o lea ua saunia ma tapenaina mo le tagata e ola faifai. A, Amen. E le i faapea na popole ai Noa. Amen. A, na fau ai e Noa le vaa ma lona au aiga. Na le paoa le samala si toeaina o Noa. A, ma lona kofi, o mea uma na fau, na fau ai e Noa le vaa. E le i popole ai Noa. O la e fai lava tala tagata. Se leaga le toeaina faavalevalea. Amen. A, ua nofonofo alu fau le la vaa. O ai na fai atu ia oe ke alu e fau le la vaa. A, e oo mai foi la le taimi nei pe a kukuu foi la le taimi nei i le vaa o le faaolataga ma tagata le taimi nei. O lea e faifai ia tagata. Faifai i le vaa o le faaolataga. A, e faifai i tagata o le Atua. Aleluia. O le, ma, o le mea manaia, ia lea sa e silasila i ai i totonu o le Afioga a le Atua, i le mea na tupu i le tagata, na ola faifai i le tagata o le Atua. O le a le mea na oo i ai? Ina ua oo a le taimi, o lea le i oo le tapusi, ia a lea faafetai i le Agaga o le Atua. O lea fesoasoani mai le Agaga o le Atua i le, i le mataupu, i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le mea moni, po o le a le amuamu o le tagata na fai si toeaina o Noa, a, se o le matautia, a. Pei ona faatepa taua le, i le tapokalame, i le vaa o le faaolataga. Aleluia. Aua o le manaia ia lea la o, lea la oo i le taimi ta te talanoa ai i le, i le, i le pokalame, ae se i tau faaataata muamua le vaega lea, pe a toe vaavaai i totonu o le Afioga a le Atua. I le taimi na faatonuina ai e le Atua Noa ma mea uma le fauina o le vaa, le maualuga, o le umi, o le lautele, ma mea uma le, le fauina o le vaa. O mea uma na usitai ai Noa. E oo foi i manu tailua mai le tuai. A. A o le mea manaia le i ili pasta. Na tapuni e le Atua le vaa. Ah, na tapuni e le Atua le faitotoa. Pastor ua ua faua Ia le e Atua. saunoa i le tulaga lea lea ka tele i o a le tatusi. Ia. Leaga lea pei ua ua manaia le mea lea ua taoo i ai. Ame. Ua fetaui lelei ma le ta mataupu. O le uiga o le tala e ua ua avea lo ta talanoa ma a confirm foi le ta mataupu i le mea lea ua ta ta talanoa i ai. Manatua foi oe a tatou tilotilo lava ma tatou maitau lelei. Ame. O le fauga o le Ekalesia. Ia O le ata o le Ekalesia. Ah. A tilotilo foi la i le vaa ma, ma, ma le tagata la e faua le vaa ma tagata la i ai ma manu. Ah. O le ata o le Ekalesia. Ah. Pei e foliga foi lele o ogoa o le faifeau ma lana Ekalesia. Ah. La pei e foliga foi lele o le fauga o le falesa e ave i ma ave i agaga i totonu. Ah. E faapena foi la pei ona e tausaunoa. Amen. Tago ni faatusatusa. Ia, Ese, ia le- ese tagata, ese, ese auauna i le latou fia faatusatusa. Ia le- Pe a tatou o i le Afioga Paia lea, ah, pei o mea ia e aumai e faaata mai foi lele, ina ia faigofie ona momoli le, le upu a le Amen. Atua. Leaga o le ata, ae vaavaai ai i le taimi lenei ma le taimi ia Noa, ah. Pei lava foi na e saunoa, Pastor, sa tauvalaau tauia Noa, sa alaga Noa. O le a le lauga a Noa lea sa fai i le 120 tausaga, ah. A 120 tausaga e le o se mea laitiiti. Amen. Umi na, na, na fai le lauga a Noa. O mai e fau le vaa. O mai i e fau le vaa lea o le mea lea tou te ola ai. Aumai lou aiga, aumai lau fanau, o mai na valaau le nuu. A le a le mea na tupu? E le i talia le nuu. Ah. Amen. Sa faifai le nuu. E lauga atu Noa e omai e fau le vaa, ae fai mai lava. O le a la le mea na fai? Pei o le manaia foi lele o lau, lau vaavaai ma pei ua toe pei lava na ou fai atu. Na o le igoa lava o Noa na fau le vaa, ma le igoa o Mose na ta le papa, ah, ma le igoa o Iona na folo le mea sa tatou iloa ai vaitaimi. Lea la ua tatou matutua nei ua tatou omai ua faaaoga tatou e le Atua. Le a se mea ua aumai e le Atua ia tatou mafai ona tatou faitauina leaga ua faaaoga ai o tatou tama valevale tatou te faasoa i le upu a le Atua. E leai se atoa. A o le taua ia te au pei ona tatou talanoa Pastor ma Ia. O le o le o le te tago faatusatusa i le taimi o le Ekalesia oo mai le taimi la lenei. O le a le mea faifeau ma auauna la e fai i le taimi lenei? Ah, la e alaga le faaolataga o Iesu na maliu i luga o le satauro ina ia ola ai oe. E le teitei alu Iesu i luga o le satauro. Ah, e le teitei tautau Iesu i luga o le satauro. Na ala na alu Iesu i luga o le satauro ina ia ina ia magalo oe. Leaga o Iesu e leai se agasala. Ah, ae na ala na alu i luga o le satauro ina ia ola oe ma ola magalo ai taua i le toto o Iesu. E ko le aga o fai atu pastor i le vaa. Ah, ae tago e fa e faatusatusa le mataatia le. O le ata o le Ekalesia. Le ata o le faifeau lea e lauga. Le fauga o le vaa o le fauga o le falesa. Ah. Ae ina ua oo lana tapuni e le Atua, mea foi lea e i ai ia mea a le Atua e faapalegi nei. Leaga o le taimi foi lenei, aua ne i manatu le tagata i le faiga o le lotu. Ah. Leaga e i ai lava le taimi po o le a le ola i fea o le lotu. Ae a oo ina tapuni e le Atua, e tapuni lava le Atua. Afai foi la e tapuni e le Atua ae le mafai ona tapuni, e mafai lava ona fai le lotu. Ah. E mafai lava ona ola le lotu. Ae le o toe auai le Atua. Ah. E te lagona ai le o toe auai le Atua. Lea foi la na i, o le manaia o le mea lea pei o ta talanoa, ah. O le faataua o le loto maualalo, o lona uiga, e le faua se mea i se loto maualuga. Amen. Ah, e le faua i se loto maualuga se mea, e leai foi se mafutaga e, e lelei lea mea o le loto maualuga le pasi. Afai e feainai auauna a le Atua, afai e feainai le fanau a le Atua, afai e feainai le nuu, o le a la se mea a manaia ona fai? Ah, e ua tatou matamata nei pasta i le, i le mea lea i si o tatou atunuu. Ah, Ia. E matautia o le mea lea ua i si o tatou atunuu, ua le alu i luma ae alu i tua. Ah, pe ua le pei o le alu o le ula foi lele e te savali atu pisipisi atu lau savali i luga, taimi le te alu i te fagaula. Ah, aua ailoga e te masani i fagaula aua e leai se vai. Ah, le pei la o au ia, aua o ia na o le afu na le pau o tua ma lemu. A o au ia o le vai foi lele pei kafe malu e te alu atu le mea o le ula. Ah, ana masani mo fagaula. E ave ia tau ula. Pei foi la ngalo ke ke iloa mai mo mo le ula foi pei e ma e e le alu la ko e solomuli kua. E lau tatou vaavaai atu i pasa le mea se tatou atu talofa ai. A o le gaugauga ma le fatu le i ai, tatou keep praying. Tatou tatalo pea, tatou manatua pea so tatou atunuu. Afai o laga na alu ai le ea goa latou ma lauga goa ma valaau goa i lea 120 tausaga, e le o tatou galuega e fai taimi nei. Tatou o e sii i luga le sii auauna, sii i luga le sii auauna, sii i luga le sii auauna. Aua le le faia le mea lea o le alu ae luga o le isi auauna, alu atu le isi auauna toe toso mai lalo. O le o le mea malie lena lea e maua i le taimi nei i pei ona faatusa foi le vaa o le faaolataga. Aleluia. E, e moni le saunoaga. Ua oo lava i totonu o Ekalesia ua e oo i auauna a le Atua ua i ai le mea taua o le femisaai. Ua, ua le iloa e le isi auauna le, le va ma le isi auauna. Ua le iloa le, le va tapuia ua le alu i lalo le isi auauna. Manao lava e, o ia ua iloa mea uma. Aleluia. Pei e faapena le, i le vaa o le faaolataga lea, le ua e talatala faavatiu, Pastor. Aleluia. Viia le Atua, e tele ia se vaega taua o le, o lenei polokalame, aleluia, pei ona ta seei ai i le polokalame o le vaa o le faaolataga. Aleluia. E, e, o le mea moni lava, Pastor. Aleluia. E tele tagata sa faalogogata i i ia Noa. Ia. Ae silasila foi i ai. Na o Noa lava ma lona aiga, toavalu tagata, na faasaoina i le lolo. O le ata foi lea o le, o le new beginning, po o mea fou. Pe na saunoa lau susuga i le faafeagaiga. Aleluia. O Noa na tapenaina le isi lalolagi fou. Amen. Na o mea fou lava. A o tagata uma ia na faifai ia Noa, fai mai o Noa ua valea, o Noa ua leaga le upu. O fea mea na i ai le faifai lea o tagata? Ia lea na e silasila i ai totonu o le Afioga a le Atua. Ia, ta oo pea i ai. Aleluia, leaga e taua ia o le vaega lea, lea ua, ona o le polokalame o le, o le vaa o le faaolataga. Tele tagata sa ola faifai ia Noa, a o le mea na tupu i i, tele o tagata na faafanoina. Aisea? Ona manatu ifo le mafaufau, ae, o lakou e popoto atu ia Noa, o Noa ua valea. A le a le mea na oo i ai? Faafano uma tagata ia e le i usitai ia Noa. Pei foi la lea ua aumai lea i le vaa o le faaolataga ma e tuutuu i le loloto o se isi itu, faatusa foi i le Ekalesia a le Atua, moni le saunoaga. Aleluia. E oo foi la i le taimi nei i auauna a le Atua. E le o auauna uma a le Atua. Amen. A i ai lava le auauna a le Atua e le tatou o sasao ia i le upu a le Atua. Ia. Malie. E leaga le loto. Le loto faufau me leaga. Lea la ua aumai le tu i le ta, i le ta autu ma le ta tusi. A, lea le i oo i taua le tusi. A, faataua le loto maualalo. Leaga tele isi auauna pei e pei e malu. Ia, pei e malua e pei e ivia le a, koe ngā mea faapena, a, o tama faapena e le lelei. A, pei e ke vaai atu pei e aga malū mai, ae ivia mea na ke faia. A, e leaga gofie le loto o le isi auauna. A, ia a si tamai mea, e le pe ai se, se poʻu. Leaga le loto, a, ae mafua mai se a? Ani Pastor, leaga ua tuu e le tiapolo. Faaavanoa le loto e Ngā tonu. E nofo ai tiapolo. Aua ne i faamautuina le tiapolo se mea. Tala, ua tala le faitotoa sa le tatau ona tatala. Tala na ua faigofie ai e le fili ona nofo ai le loto ma aumai ai mea e le lelei ma, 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 ma ave loa i ai ma mafaufauga foi ia e le, e le o se mea na mafaufauina i lona mafaufau. Ae pei ua avea mea e omai autafa. A. Ua fai lena ma mafuaaga o le faaletonu o le mafu. E vage foi o saunoa lau susuga Pastor, leaga o lea ua matua manaia le ta, pe tuai ona ta o le tapusi, pe ta le ova le tapusi, ae a lea ua ta oa le tapusi. Ae ke loa Pastor. Aleluia. lo o maimoa faafofoga mai le atunuu ma le paia o le aiga o le Atua. E i ai vaega taua lo e ta te fia oo ai ai i lau mataupu, leaga taua ia o le vaa o le faaolataga. Pei la o le tulaga lea alii pastor. Aleluia. Aua o le mea matautia alii pastor pe a ta vaavaai ai i le faiga o le Atua ma le plan a le Atua ia Noa. Ia a ka vaavaai ai i le taimi na fau ai le vaa, na uma lava na fau le vaa, tutu lava le vaa i le mea na i ai. E le i faapea na i ai ni tagata e o tulei le vaa i le mea la i ai le vai. Pau lava le mea la ua logo mai, o le lolo. Na le usitai lava o Noa ma fau mea uma. A o le mea taua, faamimoi e le Atua le mea. Pastor, o le manaia o le mea lea ua oo i lau saunoaga. Manatua foi le vaa e le i faia i se gatasi i lalo i lalo o le mea e lakalaka le sami. O le vaa na fau i uta o le togavao o la e fau ma le mauga. Ia le alii. Le ga ala ai na alaga ia Noa e omai e fau le vaa. A o le tala a le tagata lea na valaau ia Noa, mai a lele lava e maualuluga laau, maualuluga mauga. No le mentality foi lea o le tagata e ese lava lona ia, Le suia, ioe, e le suia. Ma e i ai lona manatu na e faamaualuga ua mafai e ia foi ona fai le mea. O lona mafaufau la i ai pei e foliga mai ua tutusa lona mafaufau ma le mafaufau o le Atua. Ae le gata i lena, ua i ai lona mafaufau e, e sili atu mafaufau i le mafaufau o Noa. Tulou a auauna tofi e le Atua, e le o auauna uma. Ae manatua foi, e i ai le auauna e faapena ona manatu. Pei foi lele a vaai atu i se auauna foi lele o lana vaai atu i le isi auauna e le pei e le taua i lana vaai. Pe vaai maualalo. E vaai maualalo. O le le gata i lena ua tilotilo ae i le faifeau e le fetaui i lana vaai, toe tilotilo ae i ona autafa i lona siosiomaga, e lelei lona siosiomaga. Ua galo ai le isi auauna. A o le manaia o le mea lea pei ona e saunoa i le mea lea ia Noa. Na alaga Noa i le 120 tausaga. Te iloa le mea malie ia Noa. E le i ai ma se tala na tali atu ai Noa i le Atua. Amene. Na fai lava e Noa le finagalo o le Atua i le auala na ave i ai e le Atua ma fealuai ia Noa. Ae a? Amene. Na alu ai i lalo Noa e fai le mea na fai atu ai le Atua e fai. E le i talanoa Noa i se isi, na o lona aiga ma lana fanau. Ia, o le taimi na tatala ai e le Atua le avanoa ia Noa e ave ia, a, ina ua fai le Atua o lea o le a tapuni. Tele o le manaia ia mo, e le gata ina usitai o Noa, sao a, a. Na, na fai ia le Atua ia Noa, fai e Noa le mea na mao ai le Atua. Toe fai atu ma Noa i manu ma tagata. Ia le alii. Lona fanau ma lona aiga. Na o gugu ai i totonu o le vaa. E le i tapunia e Noa le vaa. Amene. Na tapunia e le Atua. Aleluia. Pei o le ma manaia foi le taeao o le tatusi e aumai mea na e manaia e pei ona e saunoa e manaia foi lena e ave mai e fai ta mataupu. Ia viia le Atua. Aleluia. O le manaia ia o le tulaga lea lea ta te faasoa i le upu a le Atua. Viia le Atua. Ua Aleluia. O lo pele ka. Sa ou fia pai lava i le vaega lea alii pastor, leaga taua ia o le vaega lea o le vaa o le faaolataga. Ia. Aleluia. Mai le tala a le Tusi Paia ina ua ua alu le vaa. Ah. Haleluia, i le lolo lea. Ia. E sau le lolo lea, o la e tietie mai ai le Atua i luga o le lolo lea. Ah. O le mea matautia, na faalele e Noa le manu lea le o le vaa. Ah. Ke loa la se mea matautia, Pastor, leaga o le vaa o le faaolataga. Ah. Haleluia. E mai lana faalele e Noa le manu lea le o river. Ah. Ia silafia foi Pastor o le manu lea e le o se manu lelei. Ah. O le manu lea e matuai fiafia e ai mo tino o tagata feoti. Ia. Ah. E mai le tala o le Tusi Paia. Aleluia. E le toe foi mai le manu lea. O le uiga la o le tala Pastor. E pei lava mo tagata ia na le usitai ia Noa. Ah. Ia o tama na lea na fai ai le mea tausami o le manu lea o le river. Ah. Au le usitai ia. E vaega faalogotata po o le auala faifai. Ia pei e faapena. E le i toe, e le i toe sau le manu lea tau mai le feau. Aua o le uiga moni lea o le mea na faalele ai e igoa, se i, se i faalele le oleva, se i alu po o le a se mea e tau mai po o, po o le mea ua malu le, le lolo po o, a, faalele loa e, e goa le, le lupe. A, ou te faafetai au i lenei lupe soli. A, ua mea le tala o le Tusi Paia faalele muamua. Alu atu le lupe leai ma se mea e tu ai. Toe sau le lupe. A, toe faalele loa laia o le lupe. Sau loa laia o le lupe ma le lau o, ma le lau olive. E te ma umanga ai ai o le lupe. Ou te faafetai i le lupe, le toe foi mai. A, toe faalele loa mulimuli. Laku a malu atu. Laku loa malu atu. A, o le uiga moni la, ia aua o le ata manino lea, o le ata o le Agaga Paia o le Atua. A, faafetai i le Atua, Pastor, i le ua ta seei i lau polokalame, le vaa o le faaulutaga. Manaia loa le ta olo ta tusi. A, viia le Atua. Ae manaia le faitau o le ta tusi a, Pastor. Iakopo e fa, a. Tele nisi o i latou o lo o pale mai le, i lenei vaega o le, o le polokalame. Faamanuia atu le Atua ia te outou ma lava. Aleluia. A ua foai mai e ia le alofa tunoa e sili, o lea, o lea ua faapea mai ai, e tetee atu le Atua i e faamaualuga, ae foai mai le alofa tunoa i e faamaualalalo. O le mea lea ia outou sauni ai i le, i le, gaua'i ai i le Atua, ia outou tetee atu i le tiapolo, ona sola ese ai lea o ia ia te outou. Ia outou faalatalata atu i le Atua, ona faalatalata mai lea o le Atua ia te outou. Tagata agasala e, ina fafano ia o outou lima, o outou faalotolotolua e, ina faamamā ia o outou loto. Ia, viia le Atua. Faamanuia mai le Atua e ala i le faitauina o upu o ana Afioga Paia. Foi pea i le Atua lona lava viiga, nei masu ma lava se o le faavavau, faavavau lava. Amene. Faasoaina o le finagalo alofa o le Atua i lenei vaega o le afiafi. Aleluia. Pastor, o lea ua uma ona ta faasoa atu nisi vaega taua o le, Amen. o le polokalame o le vaa o le faaolataga. Aleluia. Lea la e fai mai le aposetolo o Iakopo, fai mai, aleluia, le fuaiupu lea e 6, aleluia, a ua foa, a ua foai mai ia te ia le alofa tunoa e sili, o lea e faapea mai ai, e tetee atu le Atua i e faamaualuga, ae foaina le alofa tunoa i e faamaualalo. Fuaiupu e 7. O le mea lea ia outou gauaʻi ai i le Atua, ia outou tetee atu i le tiapolo, ona sola ese ai lea o ia ia te outou. Ia le Atua. Amen. E manino le afioga faauiina a le Atua. Lea la fai mai le autu. Aleluia. Faataua le loto maualalo. Ha. Faataua le loto maualalo. E taua ia o le vaega lea ua ta faasoa ai, Pastor. Ha. E tetee le Atua i le tagata loto faamaualuga. Amen. Manino ia le aumaiga o le afioga a le Atua. So o se tagata e maua ai le mea lea, o le loto ua fefete, o le loto ua faamaualuga, e tetee i ai le Atua. Amen. Ah, lona uiga lea aoao mai le afioga a le Atua, Pastor, ia tatou uma lava. E le gata ia i latou o lo o faalogologo mai, a o tatou foi le talanoa i le upu a le Atua. E tetee le Atua i le tagata loto faamaualuga, ae savalivali faatasi le Atua ma le loto faamaualalo. Amen. O se vaega taua foi o le afioga a le Atua, Pastor, i le vaa o le faaolataga. Faataua ia te au, faataua ia te i tatou le mea lea o taua o le loto maualalo. E suegata ia o se tagata e loto maualalo, Pastor. Amen. Ah. Leaga o le mea lea e faataua mai i i, pei e faataua mai i i le mea o le loto. Ia o le loto lea e tele na, o le loto faamaualuga ma le loto faamaualalo. Lona uiga, o la e talanoa i le loto o le tagata. Ia le Alii. O i foi lea tatou te iloa ai e le finagalo o le Atua, e le fai i se isi mea. O le loto lava. E, e, e ese le manaia o le, o le pastor e, a e nofo lava oe ia ma, a ou nofo au ia ma ou mafaufau i le, i le, i le Afioga a le Atua e pei ona ou fai atu i le taimi muamua ma le taimi ua sola ai. Ese le manaia pe a ta toe nofo nei atu toe mafaufau i le aoaoina o ta ita e, a, i le taimi o ta laitiiti mai i le Afioga a le Atua, na o mea lava sa tau mai. Ae tatou te le i vaai i ni mea pei na o ata na vae faatilotilo ai tatou. Amene. Tatou te le i vaai e le i faapea ua moi lava sa tatou vaai i le Tusi Paia. Ae leai ma se mea e tasi na tatou malamalama ai, pei na o susu alu Tusi Paia faitau mai, e te le i malamalama. Amene. Pastor, mea faafetai ai lou loto i le Atua. E ui lava ua eseese ekalesia, eseese fatafaitaulaga ua tatou i ai i le taimi nei. Leaga e ese ia ekalesia na tatou ola uma mai ai lava. O le tele o faifeau ma auauna a le Atua, tulou, auauna a le Atua. Leaga tatou ola uma mai lava, leaga pau lava ia ekalesia tatou ola mai o i ai o le Taiti, o le Pope. Ah. Amene. Pau lava ia nei o ekalesia sa, o le Lamosa ma le, ma le, ma le Lotu Pope. E o ekalesia sa tatou ola uma mai ai lava. Ae ina ua suia tatou e le malamalama o le Agaga Paia ma maulufia o tatou loto e fesuiaiga ai tagata, leaga leai se isi o fesuiaia tatou. Amene. Leaga o le Agaga Paia na ia suia au, na ia suia oe. Lea alai o tatou nofo atu nei. E leai foi se isi na ia aumaia le malamalama ma le poto lea tatou te iloa ai faasoa le Tusi Paia. E le i aumaia e se faifeau. E le i aumaia e se faiaoga po o ai lava, ae o le musumusuga a le Agaga Paia na mafai ona feliuaina ai tatou, lea na mafai ai ona tatou faitau. Faatoa tatou o ni tau aoao mai. Ah. Ae moi lava foi tatou te o e aoao mai, mea e aoao mai e auauna ma faiaoga. Tulou auauna a le Atua sa tatou aoga ai. Ae a e nofo nei lava oe i lou fale ma faitau lou tusi ma e, ma e fai i le Agaga Paia e fesoasoani mai, e leai se isi faiaoga sili nai lo le Agaga. Amene. Leaga o le tele o mea e aoao mai tatou, Ia le Alii. E toe sola. Ae a oo nei ina faamanatu mai e le Agaga Paia ia te oe mea e aoao mai ai tatou, e mau i o tatou mafaufau. Ma e tatou te iloa ai foi i i le matautia ma le sosia ma le tamaoaiga o le Agaga Paia o le Atua ia tatou. Mea foi la lea a tatou nofo foi ma tulou auauna a le Atua, leaga o le Afioga a le Atua. Ah, o le upu a le Atua. Leaga e lavea oe, e lavea au, e lavea uma auauna a le Atua. A o le faamalosi o le, o le, o le upu a le Atua i le taeao lenei, e talanoa i le loto. Leaga e leai lava se isi mea e faaleaga le tagata. O le loto. A lelei se mea, o le loto. A leaga se mea, o le loto. E leai lava se mea e fai aunoa ma se isi mea, o le loto. Ae ese le taua o le upu a le Atua ma le Afioga a le Atua. Fai mai ia, me teuteu lou loto. Ah, lona uiga, e tatau ona ta pule i lota loto. E leai se isi fua e pule foi ia ita i lota loto, i le faiga o lota loto. Ah, o le mea lena Pastor e taua ia te au. Ia le alii. Le ta mataupu. Leaga e, a le lelei foi ua ta leoleoa ta ita. Ah. Aleluia. Mea lena lea liga, e le gata i le leoleo o lota loto, ae leoleo lota gutu, leoleo lota mafaufau. Ah. Leaga e i ai taimi e aumai ai tala ua le fetaui tala. E aumai le mafaufau ua le fetaui le mafaufau. A o le taua lena o lota tago ta ita e leoleo lota loto ma ka faamoemoe i le mana o le Agaga Paia na te leoleo mai ma aumai manatu lelei. Aleluia. Tala na Tusi Paia. Ah. E te leoleo i lou loto, aumai lea ma faasoa mai e le Agaga Paia ia oe, le mafaufau lelei e aumai e le Agaga Paia ia oe manatu lelei. E fai ai se mea. Ah. Ia, mea la lena e alaiga, e le, e, po o le a se mea e manaia, ae e tatau lava ona i ai se leaga. Ia le alii. Po o le a se mea ua matagofie mai le vaai a le tagata, po o le a foi se mea ua Vai vaai le manaia o le galuega na fai e Noa. Ah. Le galuega na fai e si toeaina o Noa, le manaia o le tapenaga o le vaa o le faaolataga. Lona uiga, o le vaa e ola ai tagata. Ah. Lona uiga o o tatou te, a leaga a tatou o foi lava, Pastor. Leaga o Iesu le la. O le aka o Iesu o le vaa. Lona uiga, a tatou feosoi i totonu o le vaa tatou te ola. Ae a tatou feosoi ese ma le vaa, ua tatou maua le faafagoga. Amen. Mea foi la lea a tatou i ai i lenei taeao, a faafofoga mai foi le au faalogologo o le vaa o faaolataga, ia aemaise foi auauna a le Atua, e le tatau ona feainai. Aleluia. E tatau auauna a le Atua o latou galuega lea e fai. Te iloa le manaia ia pastor. Amen. E toe manatua i lou loto le aso na tatou o ai Ia le alii. E tatou te asimai i le susuga i le Taitai, i le tatou Palemia. Na i ai le saunoaga a le Palemia na aumai ia tatou e faafetai mai i le tatou galuega lea e fai. Amen. Tatou galuega o lea e tatou te manatua atu ai ia le Taitai ma tatou toe manatua ai si o tatou atunuu o Samoa. Amen. Lona uiga, e le laitiiti le tatou galuega lea e fai. Ia le alii. O le tu i luga o le isi faifeau, tu i luga o le isi, se pe te laitiiti pe te matua pe ua leva pe te faifeau ane, e taua uma tatou i luma o le Atua. Ia le alii. Ae aua ne i vaavaai foi lele faapea ua ia na faifeau le isi faifeau lele leai ni tatou lotu. Faifeau lele ia na o lana fanau lava ma lona toalua. Vaai maualalo. Vaai maualalo. Ae galo ai. Se eseese valaauina o le tagata. A o le a le mea la e fai e faifeauga? E lagona foi e sina faifeau le malosi pe afai e avatu sau upu faamalosi. Ae afai na o lou nofo faifai se faifeau. Amen. O le ala lea Atua lea tatou te auauna i. Amen. O fea le upu lea tatou te lauga pea i aso uma, aso uma, aso uma? O fea? Taimi lava e ke fai ai se upu e faafai, ke faifai ai se isi auauna. Talofa. Amen. Ke le iloa po o fea le mea lea e fau mai ai le upu a le Atua lea ke lauga i le aso sa ma le aso sa. Ma ia, ia e alofa atu le luki tuaoi ia pei o oe lava ia te oe. Lona uiga, afai e te alofa, afai ou te alofa ia te au. Amen. E tatau ona ou alofa i le isi tagata e pei ona ou alofa ia te au. Aleluia. Le a le aoga e te tu ai e lauga ae leai se alofa. Leaga o mea leaga la e tupu lou loto. Amen. Mea foi lea o faafofoga mai auauna le Atua e manaomia lo tatou tutu faatasi leaga pei lava ona tele o taimi ou te lauga ai so o se taimi o tautala ai. E le o se faatuga lotu. Amen. E le o se fauga lotu tatou mea lea e fai. Ia le Alii. O lea tatou te faua le Malo o le Atua. We are building the kingdom of God. Hallelujah. Lea tatou te taumafai e fau le Malo o le Atua ina ia, ina ia tupu. Pe o mai agai tamai faifeau le faatoa faifeau ananafi pe leai nisi o le ekalesia. Pe te alu atu ma au, alu sau ma oe, sau ma le faatonu tatou faua. Lea, lea tatou te fau le Malo o le Atua, lea e tupu le Malo o le Atua. Ia le A tatou matamata atu nei i atunuu mamao, le a le mea lea tatou te matamata atu ai ma tatou vaai atu? A. Amen. Na o le maligi o tatou loimata. Hallelujah. Aisea? Fasiokia mai le au kerisiano ona o le a? O le mau iā Iesu. Amen. Ae toe fasi ai, e fasi ai isi kerisiano le talitonu. Hallelujah. Oi le fasia, oi le faaleaga. Toe faaumakia lava e isi tagata fai mai e i ai lo latou Atua. A o le agaga lea e manaomia, o le tatou faasoa i le upu a le Atua i se mea e ola ai se agaga. Ma se mea, e le o tatou o mai e tau fai po o ai e tele lana lotu, a o ai e ola le lotu. O ai ua mautu le lotu. O ai ua toatele tagata i totonu. Se o le lotu o le mea e omai i o, a, omai o aku, omai o aku. Ae o a, a la e vaai mai, a la e fau lava e faifeau le Malo. Aisea? Leaga o la e omai faifeau e fau le Malo o le Atua. Amen. Mea na e taua ai le tatou, tatou i ai faatasi, a faafofoga mai foi auauna a le Atua, vaai atu le isi ou autafa. Hallelujah. Faatulou atu pe afai o le a le upu a le Atua lea avatu. Leai. Leaga o le galuega a le Atua lea tatou te omai e fai, tatou te omai tatou te faufau le Malo o le Atua ina ia, ina ia tupu le talalelei ma salalau ka. Ou te le omai e sue ni tatou mea. Ia aua ia pastor. Te iloa, ou te le i fa, lou lea talitonuga ou te le i sau i le lotu e fai se lotu e sue ai ni au tupe pe sue ai ni au mea. No way. Ia le Atua. I got my benefit, I work, vaivai. Maua lau tupe, maua lau, ah, se iva kālā. Ah, se iva kālā e maua mai le wins. Ia le Atua. Fesoasoani totogi. Ah, oka le manaia. Faafetai Pastor Faafetai le Atua. Amen. O lea ua e faasoa le tulaga lea, moni lava le saunoaga a lau susuga i le faafeagaiga. Amen. Faafetai foi i le Atua lenei polokalame matagofie i le vaa o le faaolataga. Ia lea ua ta seei ai ma ta faasoa ai. Po foi se taimi e faasoa i le polokalame. Aleluia. I le maimoa faafofoga mai o le tatou atunuu ma le aiga o le Atua, mea moni lava e pei o le autū le aumai, faataua le loto maualalo. Aleluia. O lau ekalesia lena. Aleluia. O lo toalua ma lau fanau. Aleluia. O lau ekalesia muamua lena. Aleluia. 1, 2, 3, 4. O i ai le numera a le Atua. Aleluia. O lau ekalesia lena. E le se aoga e tatou te o e fau muamua le lotu. Amen. Ae le fau muamua totonu o lou aiga. O isi matua malepelepe a aiga a o totonu o lotu ua o fai ai le fia lelei ma le a ma le a. Fau muamua totonu o lou aiga. A lelei le aiga, lelei foi le totonu o le ekalesia. O le tupu foi lena o le galuega a le Atua, ma o le faigofie foi lena le galuega a le auauna a le Atua. Aisea? Leaga e te alu atu totonu o lou aiga, la e lelei totonu o lou aiga pe a e alu atu fai le galuega a le Atua. Aleluia! Viia le Atua. Pei o le mea lea ua e saunoa ai, Pastor, le tulaga lea o le Aleluia. Maimoa mai i le atunuu i lenei vaega o le afiafi. Aleluia. E mafua mai mea uma i le loto. Aleluia. Pastor, o le mea lilo le mea lea e tuu e le Atua totonu o le tagata. Amen. E le malamalama ia i le mea e tuu e le Atua totonu ia te oe. Amen. E le malamalama ia. E le malamalama foi au le mea e tuu e le Atua i totonu o le isi faifeau. O le mea lilo le mea lena. Aleluia. A o le mea e sili ona manaia le lenei polokalame. Aleluia. Pei na e faasoa ai foi. Aleluia. E tautala loa le tagata. Aleluia. Iloa loa mea la i totonu o le loto. Manatua le tala o le Tusi Paia, o le mea sau fafo e leaga ai le tagata. Amen. A o le mea alu atu i totonu, o le mea lea e lelei ai le tagata. Ah, aleluia. O mea uma lava, Pastor. Aleluia. E sau mai totonu o le loto. Amen. Aua a lelei mea te faia, Sau mai totonu. E sau mai i. A leaga foi. A leaga foi, E sau mai. E sau mai kogi. Ah. O i e mafua ai na leaga. Le laga e taua ai lou taoga o e pule lou loto. Nga, leoleo le loto. Leoleo lou loto. Ae pei o le mea nga le talanoa ai le upu lea o le poto Solomona. Faataoto le e 4 fuaiupu e 23 lo faapea mai. Ia sili ona leoleoina le loto i le leoleoina o mea uma, Amen. auā e tupu mai ai le amio. Amio. Vai vaai la le mea e tupu mai ai. Ua i sao le upu o le poto. Pastor, so se tagata la Amen. e te vaai e le lelei ana mea e fai. Ah. Ia le alii. E le o sa amio la nga amio ai. Ua amio ma, o le masani. E i ai isi tagata e tulou faafofogaaga a Samoa e leaga o lea ta te o e ta te talanoa ma faasoa i le upu a le Atua. Amen. Manatua foi o le o tatou te talanoa ma faasoa i se mea lelei e le gata e tiga ai le isi tagata, ae aoga mo le isi tagata. Ah. Leaga o le upu a le Atua fai mai o le aoaiga e le o se mea e Filemu ai. E filemu ai se isi pe lelei ai se loto. Ika le tagata. Na le ika ai o le tagata. A tua atu o lena ika ma lena tiga. Ah. La e le manuia la e afifi mai e le Atua pe a, pe afai tatou te faia ma tatou tausisi ai. O le taua la ia te au leaga e tatau ona apia i luga ma tatou talanoa ai foi faasoa ai. O le manaia o le Afioga a le Atua. Pei lava ona ou fai atu, once you open the Bible, Amen. Everything is in the Bible. Ke tatala loa le Tusi Paia, mea uma la i totonu i i. Aleluia. E le gata na aoao mai ai au. E aoao mai ai oe, e faatonu mai au. Logo E ta te taoga ka ika fai le mea lelei ai ka ika. Ia le alii. E ta te taoga foi ka ika fai le mea ta te iloa e alofagia ai ka ika tagata. Amen. Ta te le faia se mea e ika mai ai fua le isi faifeau. E ala foi na faitai mai faifeau ia ka ika. Aua ua fai o le mea e le lelei. Ah. Ae a ka vaai atu lava i le mea la e fai e faifeau la e tilotilo le isi e leaga a o le tilotilo le isi faifeau e lelei. E ala ona le lelei. Ah, o mea uma e lelei, ae ala ona leaga i tagata. O le loto. Ona o le loto a. Ah. Ua manatu ifo, oi, e sili atu au, e sili atu au, e sili atu au mea e fai i le tagata lea. A le pei ua ova mai le mea e fai e tagata lea i te au. Ah. Nisi mea, Pastor, ua manao le taui faaliali. Faaletino. Ah. Amen. Ae e le vaavaai i le taui mai le Atua. A o le taui i lalo nei, o le taui e pala, e mavae. A o le taui mai le Atua, o se taui e sili ona Pastor, ae aumai se mea ia te au e kau i ai sau galuega e uma nei. Ia le alii. Ae a ona taui mai au e le Atua, e solo. Amen. E le gata na aumai e te au, e ave i lou atalii, e ave i le atalii o lou atalii, e ave i le atalii o le atalii o lou atalii. E solo lava le manuia lea. Aisea? Leaga la na fai ma le loto. Na fai mea uma i le alofa i le Atua, ma le alofa moni e le mafai. A o se mea lava e te faia, e te fai ina ia maua sao ai oe. So o se mea e te faia, e fai ina ia faalialia e tau ai oe. O le O viiga koe o le tagata. manatua lea o le faiga taulaga a le matou lotu pe a fai aso ia, aua o le matou lotu Amen. e nofo i lalo pasi. Ae alu la e ao le taulaga pe a ou alu e ao le taulaga. Ah. E, o le lima lenei e lele mai luga o le matou loomatua pe a E iloa atu lava le kupe lea a. Le la foi e ulu kupe e tatau ona tago e uu ai le tele o le alofi lima e mau ai le kupe i totonu. Ae taumafai e faalealea mai. O au, lea, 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 lea. O au a. La iloa atu lava le $5 se iloa atu e tele lana $5 ae tai 2 sene lea e, a. Mo le taui e gata i lalo nei. Ma o le taui foi lena pastor ou te fai atu i te oe e le o se taui e fai pea. O le taui e muka, e gata. A o le taui e te faia ma lou loto atoa, te faia ma lou alofa i le Atua. E le tauia mea le tagata. Ma aveese lava le mea lea alii pastor, o fai mai, o au lava le mea. O au lava le mea. A na leai lava, ua iloa le i'a lea o le au. E umi o le i'a. E māuia ia kamagava pe a ku kamaga e kamagava. Ia viia le Atua. Amen. Ia le Faafetai i le Atua i lana upu a pastor. Ia le Atua. Faataua le loto maualalo. Ua leaga fua le loto o le isi auauna i le isi auauna. Tagata o le Atua e le finau. Ia le Atua. Tatou maua le agaga o le alofa o le isi faifeau i le isi faifeau. E le faapea ua maua lau tusi, aleluia, na e vaai maualalo laia i le isi faifeau. Pei lava na ta faasoa, o le mea lilo le mea lea, le mea e tuu e le Atua le loto o le faifeau. E le malamalama ai se isi. E le malamalama. Na o le Atua. Na o le Atua e malamalama. O le valaauina o le tagata. Aleluia. O le valaauina o le tagata o le mea mai le Atua e le o se mea mai se isi. Amen. Ia le Mea foi lena e ala ai ona fai tatala lena. Ae o le vaai o le tagata, leaga e i ai le, Pastor, e i ai le, o le isi taimi ou te faasoa ai foi. Ia le alii. O la e faalogologo mai lau fanau. Amen. O lau lava lea mau. Lau lava lea mau. Ae Amen. E i ai le upu e manuia ai lou loto na fai e lou afafine ia te au. Aleluia. Ae ou te tagi i le Atua e faasino mai ia te au le auala ma le mea e fai. Amen. Ae i ai le tala na fai e lou afafine i le vaiaso na uma nei. Aleluia. Ia le Alii. Afaina ai lou loto. Amen. Aleluia. A o lena afaina e le i faapea Pastor na ou Aleluia. fai sau tala i lou afafine e tusa ma lana tala na fai mai ia te au. Ia le Alii. Tala e leaga o le mea na lui mai ai lou loto. Amen. A o lena saunoaga na fai e lou afafine ia te au na ou lagona ai. Aleluia. E i ai se mea e finagalo ai le Atua e fai. Ia le Alii. A o lea ou te tagi i le Atua ma ou fesili pea i le Atua. Faasino mai lou finagalo po o le a le mea e fai. A o le taua lena, pei ona ta talanoa leaga o le loto e fai ai se mea. Amen. E le faapea foi na te i te i alu galuega a le Atua ona o so ta loto na fai ai. Aleluia. E o le mea na finagalo ai le Atua, a o le tele o lota loto. Ma lota loto e ta te alofa i le Atua. Amen. O lena, taua lena. Ia le Alii. E faafetai ai foi au i si ou afafine e faalaiau ma toe faamalosiau mai ia te au i le mea la e manao ai. A, o lona lena mafaufau, ae le tusa ma le mea e manao ai. Ia, leaga e o au e fesili i le Atua i le mea e manao ai le Atua. Amen. E foi leaga e saunoa o le mea misitelio lilo lena i le loto o le tagata. Leaga o le Atua e malamalama. E iloa foi le Atua e oo lava i o tatou loimata. Amen. E leai se isi e malamalama ai. Aleluia. Na o le Atua lava. Pe tagi le tagata pe maligi loimata. Ia me. Na o le Atua e malamalama. Te loa o tatou loimata e utu e le Atua o tatou loimata. Aleluia. A o se faamanuiaga foi lena. Ia le Alii. A o le Atua e malamalama. Afai foi o faafofoga mai auauna a le Atua, o ai foi o le faafofoga mai, faamalulu atu. Aleluia. Aua ne i tega se lagona. Leaga o le upu a le Atua, a ona aumai e le Atua mea e tautala i lana fanau, e faasoa i le alofa, e tufa i le alofa, e avatu ona o le alofa. Mea foi lena aua ne i faapea ua ma talanoa ona o le se isi itu. Afai foi la e te faalogologo mai, a o na e te silafia, o na e te i ai i le itu lea ma te talanoa ai, lea ua ou fai atu, o le fauga o le Malo o le Atua, kela faatasi. Aleluia. O le kela faatasi tatou. O mai, mai tatou fau Malo o le Atua. Fai le manaia o nei mea matou te fai. Faafetai i le susuga ia Mike Faatonu. Aleluia. Faafetai i le Faatonu ma le faletua ona o lenei polokalame. Ia le Alii. Amen. Aleluia. Tele auauna a le Atua ua kovaa mai. Faasoa lenei polokalame, faasoa le auauna ia i le mea la e, la e aumai e le Atua ia ia. E pei foi ona i ai lenei aso. Aumai foi e le Atua le mataupu. Ua tonu foi ua, ua le lava mai le tiga sa tapena lana, lana polokalame lenei aso. Aleluia. A lea ua fetaui ma le ta omai, se polokalame e le tapena e aumai mai e le Atua le mea e tapena. Ah. Aleluia. Mea lea ua faafetai i le Atua, faamalulu atu foi ia outou susuga i auga, o ai lava faafofoga mai i le upu a le Atua i lenei aso, fai le upu a le Atua ma aoga. O le Fai le upu a le Atua ma mea e aoga ma fai ma se mea e te iloa e ola ai le agaga, a Pastor? Ia, o le tulaga lea alii Pastor, e i ai le mea ua, e ese le mea na e tapena ai, ese foi le mea e manao le Atua e sui. A oo aga manao le Atua i se mea e sui a le taimi lena, e sui lava. Aisea? Leaga o le mea o lo o finagalo i ai le Atua. Amen. Ua e talatala faavatiu foi lenei vaega o le o le aso i le polokalame o le Vaa o le Faaolataga, Pastor. Manuia foi lota loto foi i le i le faasoa foi o le fanau, leaga e tatau foi na amanaia se se tuualalo ma se talanoa atu o le fanau. A o mea uma lava, Pastor, aleluia, i le maimoa faafofoga mai a le atunuu, afai e aoga mo oe, aleluia, viia le Atua. O mea uma lava e sau mai i le Atua i lana auauna. Amen. E i ai le, e i ai le, i le, pei o le tala a le Atua iā Apoleamo, fai mai, fai mai le Atua iā Apoleamo, Apoleamo, tuu lou nuu Amen. ma tagata o lou nuu ma lou aiga, ae alu i se nuu ou te faasino atu ia te oe. O lea foi, o lea e faamalosi mai le, i le, i le, i le vaa o le faaolataga ia, ia taua, Pastor. E le gata ia i latou, a o taua foi, o lea e faamalosiau mai ai le Agaga Paia o le Atua i le tatou galuega o lo o fai. Tatou tutū malosi e fai le galuega a le Atua. Aleluia, aua tatou te faavaivai. Aleluia, leaga o le vaa o le faaolataga lea tatou te tamomoe ai. Ia le Atua, e manaomia, te manaomia le lima o le isi auauna. E faapena uma lava le galuega lea tatou te faia, Pastor. Te lagona foi lou tino i le tagata po o lea auauna, o lea tatalo mo oe. Aleluia. Glory to God. Aleluia. Faafetai auauna a le Atua o lo o mafuta mai ma nisi o i latou o lo o mafuta mai luga o le tatou polokalame. Faamanuia atu le Atua ia te oe. A o mea uma lava, Pastor, e moni ma le faamaoni le Afioga a le Atua. O mea uma e sau mai le loto. Aleluia. A palapala mea sau i le loto, a o mea palapala. Aleluia. Aua ne i puaʻiga, aua ne i puaʻiga le ala. E i ai le mau lea, Pastor, le sau le tusi lea Esekiele. Mataupu e 11, fuaiupu e 19. Ou te foai atu foi ia te i latou le loto e tasi, ma ou foai atu le loto fou i totonu ia te outou. Ou te aveeseina le loto fatu i totonu i latou tino, ma ou foai atu le loto aano ia te i latou. Ma vaai oe le, o le faapupula mai i i le isi mau lea. Lo faapea mai i le perofeta o Esekielu mai, Ou te foai atu foi ia te i latou le loto e tasi. E vaai le loto lea. Le loto e tasi. Ah, ma ou foai atu lea, le loto fou i totonu ia te outou. Aveeseina le loto fatu. Aveeseina le loto fatu. Le loto la lea, Pastor. Ia, manaia la lea la ka ia. Ni mea fatufatu. Ia, le mea la lea tau o le loto fatu. Ah, e tatau ona aveese le tama lea. Leaga e mafai e le tama lea na fatufatu le isi loto leaga, fatufatu le isi mea, fatufatu le isi mea, ua atili ai ona leaga le loto. A lea manino le aumaiga o le mau, a, fai mai, ou te foai atu ia te oe lea, le loto e tasi, ma ou foai atu ia te oe le loto fou i totonu ia te oe. E le o se loto tuai. Ia, loto fou a, new one. A. Ae i ai la le isi mea lea sau i i, Pastor. Mulimuli ia. Aano. A, ma ou foai atu le loto aano ia te outou. Tau ma maua le loto aano. A, ia le Atua. A, talitonu ua lamalama faaiu le ta polokalame, ali Pastor. Ia le Atua, koe kasi e le kamau le Pastor le faitauina. Hallelujah. Faauma ai loa laia o le ta polokalame. I le Mataio le 5. Mataio 5 fuaiupu e 8 ma le 9. A. Amuia e alofa atu, amuia e alolofa atu, auā e alofaina mai i latou. Amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. Ua e vaai lei. A, amuia ea e loto mamā. E loto mamā. A, latou te iloa atu le Atua. A, ke iloa oe Samoa, o le mamā o lou loto, e ke iloa atu ai le Atua. Faafefea ona iloa le Atua? Aleluia. E ke iloa lelei aisea, leaga e mamā le loto. O uiga e, o ia pastor ma e manaia foi pe a ka o e tau faa pulapula ma tau faatele atu i tua le faa wai laitiiti. A, o le, leaga lea e fai mai e, a, le upu na e fia, valu a. Valu. Aleluia. Amuia e loto mamā aua latou te iloa atu le Atua. A. Amuia e loto mamā aua latou te iloa atu le Atua. Manatua foi, e leai se mea e le mafai ona e iloa le Atua pe a, pe a le faaletonu lou loto. A. Aleluia. E le mafai ona e iloa le Atua pe a faaletonu lou loto. Amen. O le taimi e faaletonu ai lou loto, lona uiga e le lelei au mea e fai. Ah. Ia le alii, moni lava sau. E faamanuia le Atua ia te i latou ia e. Ah. Aleluia. Ia le alii. Manaia, ah, manaia. Amen. Manaia foi le, le faasoa. Ia le alii. Faasoa ma le manino ma. Aua foi ne i avea a mea e tutupu i le soifuaga ma le olaga. Pei lava ona ou fai atu, Pastor, o le faasoa, e tatou te le o taumafai e fai se faasoa mo se isi. Amene. Pei lava ona e saunoa e ese le mataupu na ou tapena mai, ese lava le mea lea ua ta faia i i, leaga e a? Leaga e aumai e le Atua le faasoa i lea taimi ma lea taimi. Lea e ala ai ona fai le tala lea, mea o loto fatu. Ia le alii. O le uiga, o le mea fou. Amene. Ah, e leai se mea faufau, e leai se mea fatufatu, ae na o a? Na o mea fou lava e lelei e aumai e le Atua. Lona uiga, tatou te le o taumafai e fai se mea ina leaga ai se isi auauna, pe faaletonu ai se isi. A foi pei ona ou fai atu, o le tatou galuega a tatou auauna a le Atua, tatou te bind together, tatou te work together, mo le fauga o le Malo o le Atua, leaga o le tatou galuega lena lea e fai. Tele o auauna lea e alaga mai tatou faua le Malo o le Atua. O mai ta, faafefea la tatou faua le Malo o le Atua? Faafefea la tatou faua le Malo o le Atua pe afai tatou te feeseeseai, a? E le o lelei le faiga o le Malo o le Atua lea e fai. Mea la lea taua e fai mai amuia e loto mamā aua latou te iloa. Lona uiga, o le taimi e te ita ai, faamolemole, o le taimi e te ita ai ma e faaletonu ai le faiga o lau galuega na e fai ma le faiga o le galuega a le Atua. Lona uiga e te le vaai lava oe i le Atua. A, o le mea sao lava lena. Pe a tatou o e faamatala le, a, o le taimi e te faaletonu ai te ita ai se isi. Mea foi la, o le aoaoga foi alii pastor. O se fale aoga foi mo tatou, auauna a le Atua, o tatou i ai i lenei galuega e fai. A, lou. Ua lava na taimi sa tatou faia i le le malamalama. Afai na amata tatou lotu ma amata galuega ma, ma, ma faatu se lotu, sa e le fiafia i se auauna. O le taimi o le le malamalama. A, ua lava lena. Ae omai tatou fau faatasi le Malo o le Atua, omai totonu. Lona uiga o le taimi o le faamama, lea ua tatou i ai, Pastor. Na ou faalogologo mai le vaiaso lea na uma nei. Amen. Po o le vaiaso ea lenei na ou faalogologo mai ai i tatou TV. Aleluia. Toeitiiti lava le misi le lauga atu i nei na ou faalogo mai foi lau sui. Amen. Taimi o le tapenaga. Amen. Leaga o le taimi lena tatou i ai i le taimi nei. Ia le Alii. E le o se taimi tatou te toe faatamala ai auauna a le Atua, Ekalesia. Ia le Alii. Po o ai lava le Ekalesia, le aiga o le Atua, a o ai o faafofoga mai ma maua mai o ma leo i le aso lenei. Se le o se taimi tatou te toe feainai ai. Amen. Pe tele lau Ekalesia, pe leai sau Ekalesia, pe laitiiti lau Ekalesia ngai pe toatele, ae toaitiiti le Ekalesia mai. Se omai tatou fau le Malo o le Atua. Leaga o le se taimi tatou toe faatamala ai i le taimi nei. Aisea? Leaga o le taimi nei ua tatou vaavaai atu ua fai totoa le afio mai o le Atua. Aisea? Leaga lea ua amata tatou vaavaai i mea ia e tutupu. Aleluia. Lea ua tatou faalogo fai mai isi e le talitonu e le toe afio mai Iesu. Amen. Vai vai ai le mea lea alaga. Pe ua alalaga le tagata sa malamalama i le Atua, na malamalama na lauga e toe afio mai Iesu, a o le a le mea lea ua tupu i le taimi nei? La ua toe o toe alalaga mai. A o le a le tala a Paulo fai mai? Aua ne i ai se isi talaiga e toe sili atu nai lo le talaiga na ou avatua muamua ia outou. Anatema. Ah, anatema. Aleluia. A i ai se isi ekalesia e, se isi talaiga e ese atu nai le talaiga lea na ou avatua muamua. Anatema la. Ia le Lea la ua tatou tilotilo nei i ai i le mea lea fai mai. E le toe afio mai Iesu. E leai se toe sau faalua o Iesu. Ae ese le malamalama o le Tusi Paia. Fea la le mea lea e aumai ai talitonuga ia? Lea la ua ou fai atu. Tulou. Aleluia. Excuse me. Ia le Pastor, o le taimi o le tatou tapenaga. Tatou tapena tatou. O ai e ika mai, Pukele. O ai e faifai mai. O le tatou taimi tatou te tu ai mo le Atua. Fau lou aiga, fau le galuega a le Atua. Taumafai ina ia faaolaina agaga. Pei lava ona ou fai atu o lou valaauina, it's not money. Aleluia. Church is not about money. Aleluia. About winning soul. Se pe kasi a se agaga e ke manumaloina mai le tausaga, lua tausaga tolu. Vaavaai lea kei agoa. Vaavaai le vaa faaolataga. Na le toavalu, 120 tausaga ae na le toavalu tagata na faaolaina faatasi ma manu. A oo la na afio mai Iesu, ae faaolaina se tagata se toatasi ma ave i le lagi, oka. Ia kulima. Aleluia. Hallelujah. Pese a nilunga. Glory to God. Holy God. Praise the name of the Lord. Lord, Pastor. Aleluia. E sii lou lima ma ou fai atu i le Atua. Ia le Ou te pese pea mo lou viiga. Aleluia. Po ai tagata e faifai mai ou te le ila i ni tala tagata. I don't care about the people, I care about my God. Amen. Ioe. Ia le Alii. Te iloa o alu ka faasoa. A lea e sau comment te vaavaai atu foi i tagata ia e omai. Aua le ola faakusakusa. Aua le ola faafoliga. Aleluia. Se e fiu le tagata e alu i luma o le Atua. Ae a le lelei le loto lea ua fai mai le Tusi Paia i le aso nei. Lea ua tau ai e te le vaai lava oe i le Atua. E te lauga mai luma o tagata e fai mai tulou auauna a le Atua. E le o auauna uma. Amen. Ke fiu e alaga, aua ne i e alaga faapea ua tumu lau loto. Aleluia. Ua toatele nisi. Ia le A o la e i ai le fili ma le tiapolo la e taa i totonu. Aleluia. Leaga la e fatufatu, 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 te loe. Pa loa le tamaga. Pa leai ma se isi e malo i le lagi. Amen. Aleluia. Ae a, ae a leai se isi, ae e alu ma ave lau fanau e uu i ou lima lau fanau, fai mai Iesu. Tito, ulufale maia. Glory be to Ulufale maia le fiafia o lou alii, ke iloa oe. Tasi a tatou faalupega, Pastor. Aleluia. Pe ke, pe ke kaikai, pe ke faifeau sinia, po o le a koe ngā maualuga pe kupu, pe aloalii, ae a oo nga e alu i le lagi, e kasi a tatou faalupega e tusa ma le faalupega o le pepe le taualoa, e auauga le agae ma le le faamaoni, o le afi a lou iuga. Auauga lelei ia ma le faamaoni, ulufale mai i le fiafia o lou alii. Ou te fia i ai foi au lea valaaulia. Amen. Te fia i ai foi au lea valaau mai e le Atua, o lou alii ma lou faaola. Ia, Amen. Pastor, avatu i lau susuga e faauma le ta mataupu, lea ua 3 itula o le ta mataupu, a ua Ia le Atua. folou mai le agaga o le Alii. O lo o i ai le toatele o i latou i luga o lo o fiafia mai le tatou polokalame. Viia le Atua, o le vaa o le faaolataga. Aleluia. Mai le susuga le faafeagaiga ia Reverend Tito Luaiva, ia, ma le faletua ia Talalelei. Aleluia. Auauna atu ia te oe e ala i le finagalo alofa o le Atua. Aleluia. O le upu a le Atua e tiga. Aleluia. Tiga le mea moni. Aleluia. O le aoaiga i lo se mea e filemu ai se tagata, o le mea e tiga ai le tagata. Aleluia. A faapea la ua siisii atu le tai. Aleluia. E leai se isi e lauga i ai le upu a le Atua Samoa. E lauga le upu a le Atua i le tagata. E le lauga i ni maa se i tulou. E le lauga se laau. Amen. Aleluia. E lauga i le tagata le upu a le Atua. Aleluia. Ou te lagona foi e au ia le upu a le Atua. O au lea e lauga i ai le upu a le Atua. E aoga ia te au le upu a le Atua. Aleluia. Toe timata ai foi le upega a latou ia. Mo le Atua ma lona finagalo. Aleluia. A e tiga, a e tiga la faaleagaga, viia le Atua. A e tiga faaletino, aleluia. Ia, o le mea faigata lena ia te oe. Aleluia. Viia le Atua, leaga o le upu a le Atua e faatonutonu folau ai tatou. O le upu a le Atua o le samala i le isi taimi. E faamaluina ai. Aleluia. O le upu a le Atua o le afi mamae. O le pelu e faatau ma ai ona tu, le upu a le Atua. O lo o molimau ai le tusi a le aposetolo Iakopo. Aleluia. Fai mai e manuia le tagata e anaana i le upu a le Atua. Amen. So se tagata e anaana le upu a le Atua e manuia. A la foi e fai mai. Aleluia. Aua le tau lava na tatou faalogologo, a ia tatou savavali Anaana. Tusa ma le afioga a le Atua. Viia le Atua, tatou faalogo ma le totoa i le tau valaau mai ma le tau manuō mai o le Atua i lana upu, le vaa o le faaolataga. Aleluia. Viia le Atua. Aleluia. E manuia le tagata e loto maualalo. Savalivali faatasi le Atua ma le loto maualalo, ae tetee le Atua le tagata loto faamaualalo. Faamanuia le Atua i lau maimoa faafofoga mai i le upu a le Atua. Le a foi se upu, aleluia, ua paopapa i lau maimoa faafofoga mai, aleluia, le a se gagana ua sala ua le tautamala, aleluia, fale le fale o le Atua lou finagalo, aleluia, viia le Atua. Taula pea i le Atua lo tatou faamoemoe. O le vaa o le faaolataga. Aleluia. Talia le upu. A e talia le upu, ua e talia Iesu. Aleluia. Lo pera ka. Ia o le upu na le Atua mo i tatou lenei vaega o le aso. Aleluia. Ae tuu atu le susuga i le faafeagaiga. Ia mo i latou foi o lo o pale mai. Ah, o lea la lau atu i latou o lo o maimoa faafofoga mai. Aleluia. Faafetai mo le shareina o le tatou polokalame. Viia le Atua. Aleluia. E i le taimi ua e ita ai. Aleluia. Ia aua te ita mai ona o le upu a le Atua. Viia le Atua. Faamasino mai le Atua i lana upu. Aleluia. Tatou lava, talia ma le faafetai le upu a le Atua. Ia avatu le susuga i le faafeagaiga ia Reverend e lauina atu i latou foi sa mafuta mai. Faamanuia atu le Atua ia te outou. Ia le Alii, e lau susuga lenei. Ia, e faatalofa atu le susuga i le feagaiga ia Fatu. Alofa lau susuga Fatu le mafuta mai. Faatalofa atu le susuga i le pule aoga, Wellington, lau susuga Ulale. Ia le Alii mafuta mai. Ia le tina ia Faafili, faafetai faletua ia Faafili. Soifua manuia lau susuga le Fatonu. Ia, talofa Ana Togia, malo le mafuta mai, faamanuia le Alii, ia le Alii. Ia. Ia Lupe. Ia, le fua foi Lupe. Ia le lau o kua vaega le i. Ao vai Suisala, ia, alofa, malo le mafuta mai, ia le Alii. Haleluia. Vailoa Kerithi, malo soifua manuia faletua, alofa atu ia susuga foi le feagaiga. Malo le mafuta mai faamanuia le Atua, alofa Tim ma Fili, ia, viia le Alii. Malo le soifua manuia, malo le, ia, talofa atu foi ia Tony Tagaloa, Malo le mafuta mai, viia le Alii. Ia ma Erika Charles Telea, viia le Alii, malo le mafuta mai. Maria Alosa, Maria Alosa, Tasi Kuresa, ia viia le Atua, malo le mafuta mai. Julieta Willie, viia le Alii, amuia le Atua, God bless. Alofa atu foi ia Tema, viia le Atua. Ia, Ia talofa atu foi i le faletua ia Vailoa. Faamanuia le Atua i le mafuta mai. Talofa atu foi i le uso ia Upu, lo mafuta mai le tatou polokalame, viia le Atua, faamanuia le Atua. Aleluia. Faletua ia Flo, malo soifua Flo, mafuta mai. Alofa Upu, ia le Alii. Ia, faatalofa atu i si ou tuafafine ia Leone Savea. Ia, viia le Alii. God bless, faamanuia le Atua. Aleluia. Ia, faatalofa atu foi ia Olepa Kiripati. Ia, aemaise o le o Lupe Faith. Ia le Alii. Ia, ia le Ia, aleluia. Ia, Amuia le talitonu lea ua aleluia nisi foi i latou sa pale mai i le tatou polokalame ua tuatuagia foi i feau ma galuega, faamanuia atu le Atua ia te outou mo le faaavanoaina o tou taimi ia e faalogologo mai ai i le upu a le Atua. Ia talitonu la atu atu le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Tito Luaiva, ia e saunia se tatalo e faauma le tatou polokalame. Ia, ia le Atua, ae le i faaiua le tatou polokalame lenei aso, ia, toe aso atu se vai malu i loto ma finagalo. A o ai foi se o mai ma mafatia i lenei aso, ia, o le upu lena a le Atua. O le upu a le Atua e tatou te lelei ai. E le o se upu a le Atua tatou te feeseeseai ai pe tatou te faaletonu ai. Ae o le upu a le Atua tatou te lelei ai. Me lea lenei afiafi a o alu foi le upu a le Atua ma manuia le loto ma talatalanoa faasoa. Mea e tufa mai e le Agaga Paia. Manaia ia o le mau lea na toe faitau. E le o se loto e te taofi mamau ai se mea lelei, i se mea leaga, a o le loto e, a, e faamanuia ai le Atua ia te oe, aua ne i e fakufaku ai ni mea e le lelei. Mea lea Samoa o lo o pele, ia, alofagia e le Atua, na ua saunoa atu le susuga feagaiga ia Nai, ia, fai lena mo tatou oso lenei aso. O alofa na, o alofa nei. Faamanuia tele le Atua, le Atua lo matou tamā, matou faafetai tele lava. Faafetai e te i tuulafoaiina lau fanau. E ui ana vaivai ma valea au au au. A o oe lava na e aumai le upu matou te faasoa ai. A foi foi ua ese le mataupu le alii ua faasoa i lenei aso, o oe lava na e aumai le Atua. Leaga o lou finagalo e te manao ina ia lelei se mea ua leaga ma faaletonu. E ala lea o le faasoa o lenei aso, Tamā, matou te faafetai ai ia te oe. Faafetai i lau faauuga. Faafetai upu na e faagagana ai o magutu le Alii. Leaga o lau upu e le o se mea matou te fiafia ai pe matou te olioli ai, a o mea e tiga ai le tagata. Pe a oo na e aoao mai le Alii i o matou tagata, o le mea lea, agalelei e pai atu ma oo atu lou agaga le Alii ia i latou lenei aso. Talo ia avea lau upu e fai ma vai laau aoga i se ma'i o tiga ma mafatia. A o ai foi se loto ua faaletonu, avea lau upu e fai ma vai laau lelei, se vai laau aoga le Alii e, auā lo matou agai i luma. Talo faamanuia lenei fale, faamanuia lau auauna, le faatonu ma le faletua. Faamanuia foi i lau i le susuga ia Nai, ia aemaise o le au faafofoga le Alii e, o le polokalame i luga o le ea. Fea lava o maua mai lenei polokalame, mamao pe latalata mai si o matou atunuu pele o Samoa, le Atua faamanuia oe Samoa lo matou atunuu. Ona o oe Iesu a matou valaau ai. Amene. Amen. Ma amen. Ia le. Hallelujah. Faasoifua ia Samoa. Manuia lau faasausauga. God bless. Hallelujah. Amen. Foi mai i le faaolataga, le faamaoni o le Atua lava faamagalotaga sa. tagata ia ua amio leaga. Ou te tautino atu o le Atua lava na te le faailoga tagata. Ae alofa o ia nei ua Salamo, moni e ana agasala. Salamo nei loa ma le faatuatua na te le toe manatua lava. Talk about teine, teine, foki mai i le faaolataga. Faamaoni o le Atua lava faamagalataga sala. Talk about teine, teine, foki mai i le faaolataga. Faamaoni o le Atua lava faamagalataga sala. Tupulaga e lou atunuu pele na o le fesoasoani. Pe afai lava ua inosia oe e tagata o lenei lalolagi. Aua te manatu e leai se tasi maua ai sou laveai. O te tautino atu ma le faamaoni ua na o Iesu le tali. Talk about teine, teine, fo'i mai i le faaolataga. Faamaoni o le Atua lava e faamagalataga sala.